Z Ewangelii według świętego Mateusza. W owym czasie pojawił się Jan Chrzciciel i głosił na pustyni judzkiej te słowa: nawracajcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. Do niego to odnosi się słowo proroka Izajasza, gdy mówi: głos wołającego na pustyni: przygotujcie drogę Panu, dla Niego prostujcie ścieżki. Sam zaś Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a jego pokarmem była szarańcza i miód leśny. Wówczas ciągnęły do niego Jerozolima oraz cała Judea i cała okolica nad Jordanem. Przyjmowano od niego chrzest w rzece Jordan, wyznając swoje grzechy. A gdy widział, że przychodziło do chrztu wielu spośród faryzeuszów i saduceuszów, mówił im: plemię żmijowe, kto wam pokazał, jak uciec przed nadchodzącym gniewem? Wydajcie więc godny owoc nawrócenia, a nie myślcie, że możecie sobie mówić: Abrahama mamy za ojca. Bo powiadam wam, że z tych kamieni może Bóg wzbudzić dzieci Abrahamowi. Już siekiera jest przyłożona do korzenia drzew. Każde więc drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, zostanie wycięte i wrzucone w ogień. Ja was chrzczę wodą dla nawrócenia, lecz ten, który idzie za mną, mocniejszy jest ode mnie. Ja nie jestem godzien nosić mu sandałów. On was chrzcić będzie Duchem Świętym i ogniem. Ma on wiejadło w ręku i oczyści swój omłot. Pszenicę zbierze do spichlerza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym. Oto słowo Pańskie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, druga niedziela Adwentu. Serdecznie was zapraszam na katechezę. Ta niedziela mówi nam konkretnie o nawróceniu. Jezus wyraźnie w Ewangelii wskazuje na konkretne, bardzo wyraziste słowa, można by nawet powiedzieć ostre słowa, które dotyczą nawrócenia, bo to już jest ten czas metanoi, czas przemiany, kiedy ja mam się przemienić, zmienić, nawrócić. Zobaczcie, że ewangelista wspomina również o pustyni. Pustynia z jednej strony w Starym Testamencie była takim miejscem, gdzie było to miejsce dla wyklętych, dla tych, którzy mieli tam umrzeć. Zobaczcie chociażby Mojżesz, który dowiedział się o sobie, kim jest i też wdał się w bójkę, zabił człowieka, ucieka na pustynię i tam jest wypędzony wręcz, ale później on tam tak naprawdę poznaje samego siebie. Z drugiej strony pustynia właśnie była takim miejscem, gdzie wierzono, że demony tam grasują i chociażby mamy w Ewangelii ten moment, kiedy Jezus jest kuszony na pustyni i diabeł przychodzi do niego, zły duch. Ale zobaczcie też, że pustynia z drugiej strony była takim miejscem, gdzie Bóg również właśnie mówił do człowieka. Bóg, sam Bóg, bo to właśnie naród wybrany tam na pustyni nawrócił się, zmienił swoją postawę, chciał na nowo budować relacje z Bogiem. To właśnie na pustyni też chociażby obraz w Apokalipsie jest, że niewiasta ucieka na pustynię, tam znajduje schronienie. Dlatego też zobaczcie, kochani, że ta pustynia może być też dla nas takim miejscem, gdzie wydawać by się mogło po ludzku, Boga nie ma,
A z drugiej strony właśnie w Bożej perspektywie Bóg jest w każdym miejscu, nawet tym miejscu, co wydawać by się mogło, ono jest miejscem, gdzie przychodzi śmierć, gdzie nie ma ocalenia. I Pan Bóg, kochani, może właśnie w Adwencie szczególnie chce nam pokazać takie miejsca w naszym sercu, gdzie moje serce potrzebuje nawrócenia, gdzie moje serce powinno na nowo odrodzić się w łasce Boga, w miłości Boga, gdzie ja potrzebuję tego nawrócenia i uzdrowienia. I kochani, zobaczcie, kiedy przychodzimy na roraty czy na msze święte adwentowe, to na pewno w wielu parafiach, myślę, że w każdej parafii widzimy dzieci, które idą w procesji z lampionami i śpiewają pieśń Maranata, przyjdź Jezu Panie, przyjdź Panie Jezu. Ta pieśń mówi nam o tym, że Chrystus ma się narodzić, przyjść na świat kolejny raz, ale ta pieśń też mówi nam o tym, daje nam taki wymiar eschatologiczny, że ma przyjść ponownie, by sądzić żywych i umarłych w paruzji. I zobaczcie, że rzeczywiście, kiedy widzimy te dzieci z tymi lampionami, to może też wspomnieniami wracamy do naszego dzieciństwa, jak sami chodziliśmy z tymi lampionami i śpiewaliśmy przyjdź Jezu Panie, ale ten lampion, to światło symbolizuje Chrystusa i może jestem często tym dzieckiem w takiej ciemności i czuję, że nie słyszę, właśnie nie czuję Boga, nie słyszę Boga, pragnę Go usłyszeć, pragnę Go zrozumieć, pragnę, aby On dotknął mojego życia i nie słyszę Go, ale obok jest drugi człowiek, również z tym lampionem. To może być brat, siostra ze wspólnoty, to może być ktoś dla ciebie bliski albo zupełnie obcy, który cię też ma poprowadzić do tego Boga. I może Pan Bóg zaprasza nas w tym Adwencie właśnie do tego, żebyśmy byli dla innych tym światłem i byśmy też z tej ciemności innych wyprowadzali ku Jezusowi, ku Chrystusowi. My, kochani, w parafii naszej Sanktuarium Miłosierdzia Bożego przeżywamy te dziecięce msze adwentowe razem z papieżem Leonem, co widzicie za mną, i poznajemy jego życiorys. Leon, czyli lew, tak? I zobaczcie, my czekamy na tego lwa Judy, jak jest napisane w Ewangelii Markowej. Lew z pokolenia Judy, który ma się narodzić z pokolenia króla Dawida, czyli Jezus Chrystus, król. Ile w nas jest właśnie takiego braku może, braku miłości, braku odwagi, może też takiego lenistwa, bo dni są coraz krótsze, nie ma tego światła, tak? Brakuje nam czasu, szczególnie w ostatnich tygodniach tego roku i może nas ogarniać takie zniechęcenie, ale właśnie ja zachęcam was do tego, żebyśmy spróbowali odnaleźć się nawet w tej ciemności, by zobaczyć ten płomień, to światło i by móc przyjść do Jezusa, by móc na nowo odkryć tego Jezusa i w sobie, i w drugim człowieku. Może właśnie Pan Jezus zaprasza ciebie do tego, abyś ty w tym roku, w tym Adwencie zaniósł go do konkretnej osoby, zaniósł tą nadzieję, tą maleńką miłość, która ma się narodzić w Betlejem, do konkretnej osoby, aby ona się nawróciła. Ale to potrzeba, kochani, też mojego osobistego świadectwa, mojej autentyczności, pięknego serca twojego, żeby ta druga osoba rzeczywiście mogła doświadczyć i zobaczyć, że ty jesteś, Panie, rzeczywiście, że ty jesteś, Panie, rzeczywiście tym, który kocha, który przybacza, który rodzi się na nowo w naszych sercach i tego wam wszystkim życzę, abyśmy, kochani, rzeczywiście starali się być dla siebie braćmi, siostrami i być tym światłem w Adwencie, tym lampionem, który nieustannie nas prowadzi do Betlejem. Szczęść Boże!